A ko i ye subscribe. Subscribe. Niŋ ɲiŋ ne i la siiɲaa foloo ti, please subscribe. I ye a like, i ye comment. I be a je la niŋ video dunta waati wo waati, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, i te ke la moo labaŋo ti. Niŋ wo bota jee, n baadiŋolu, bii n be korontoriŋ baake le, because ŋa kuu le fo jaŋ n na video, second to last video, about wo South African musoo ɲiŋ. A be doŋo la stage o kaŋ, a ye a la feŋolu wura, a ye a fayi fansoolu kaŋ. N maŋ daa jii foloo, ŋa dindiŋ doo je, a be a copy kaŋ kotenke. Because ŋa a loŋ ne komiŋ ko wo, niŋ moolu society kono, moolu ye a video ɲiŋ jiibee, moolu be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono, ɲiŋ social media jamaanoo kono, moolu be video je la rek, miŋ ye a loŋ ko rek a viral ta rek, moolu be a muta la i be a follow la. Anduŋ ɲiŋ doŋo duŋ, miŋ taata a follow, a taata a follow karammuŋolu to, a be doŋo la karammuŋolu to, a ye a la feŋolu wura, a be wo doŋ siifaa la, a taata a ye a la feŋolu muta, a ye i wura, a ye i fayi. Ntolu ɲiŋ jamaanoo, nte maŋ a loŋ Afrika, ntolu niŋ n be kuu wo kuu ke la, n ka a ke le a ye n lannatambi every time. Every time n be a lannatambi kuwolu le ke la. N be wo video, n be a play la ali ye, ali ye a jiibee. Ali ye miŋ je wo video to, ali ye comment, comment section o to. Ali ye a fo n ye, ali ye miŋ ne je wo video to. N bi naa murundi ali ye naŋ. N baadiŋolu, ka ali bee ɲaa ye a je le, wo video je le. N na sistandiŋolu, please, ali respectoo dii ali faŋo la. Niŋ ali maŋ respectoo dii ali faŋo la, moo te respectoo dii la ali faŋo la. Niŋ ali maŋ respectoo dii ali faŋo la, moo te respectoo dii la ali la. Respectoo ka start i faŋo le la. Niŋ i ye i faŋo respect, moolu be i respect la le. Ite be ɲiŋ publicoo kono, fo ite domaa le be looriŋ ɲiŋ publicoo kono, fo ite domaa le ye doŋo noo baŋ? Bari waati wo waati moo doolu be kuu wo kuu ke la rek, i be a lannatambi la. Ite domaa le be looriŋ ɲiŋ dulaa baŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye doŋo noo baŋ, fo i be i la feŋolu wura la, i be a fayi la? Hani, bari waati wo waati ntolu niŋ n be kuu wo kuu ke la rek, n be a feŋke la. But this school, i ɲanta a make sure la le, ɲiŋ studentoo miŋ ye ɲiŋ ke, i ye a expel or i ye a suspend. I ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ studentoo ɲiŋ, other studentoolu be sila la le ka ɲiŋ ka style siifaa ke kotenke. Because ɲiŋ South African musundiŋo ɲiŋ, dimoo banku wo banku ye a kumandi i la bankoo to, a ye ɲiŋ style siifaa ke jee, there people are going to pick it. Bankoo moolu dindiŋo doolu bi jee, you know, i be a sika la le, i ye a style o ɲiŋ taa, i ye a copy. Because ntolu Africa, we are well known of that, to copy people. But niŋ n be moo copy la, ŋa a copy in a good way, a la good manner ŋa wo copy, ŋa a la bad manner ŋa wo bondi system o kono. But Africa ka moo je le, you know, a be kuu kendoo ke kaŋ, i ye a la wo kuu kendoo muta, i ye wo pack aside, a la bad kuwolu, i ye wo muta, you know, i ye a muta, i ye wo copy, i ko wo le, a la bad kuwolu, i ka wo le muta i ye a implement, a la kuu kendoolu muta, i ye wo muta i ye a pack aside. For what reason? A la kuu kendoolu, ite wolu muta le, i ye wolu implement. Moolu ye a loŋ ko komiŋ ko ɲiŋ kaari a be kuu kendoolu le ke kaŋ. But no. Every time, look at this. Ɲiŋ jiibee baŋ. Ite ye tara sukuuloo to, i maŋ tara feŋ na fo ka i doŋ ka i la feŋolu wura. I maŋ malu wo la, i maŋ sila wo la, i la parentsolu. This is internet. Ɲiŋ mu internetoo le ti, niŋ feŋ wo feŋ dunta ɲiŋ dulaa, i bi taa la fo i mumuruŋolu, mumuruŋolu, mumuruŋolu. They will be still repeating this thing for them. I be a fo la ko i baamaa jiibee, i mama jiibee, i mumu jiibee, a ye miŋ ke jaŋ, janniŋ a ka faa. So, ŋa try ŋa respectoo dundi n na systemolu kono. Sistersolu. This Zodwa, Zodwa la ɲiŋ doŋo. No, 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 no. Please, ali ɲiŋ pack aside. Zodwa la ɲiŋ doŋo, ali ɲiŋ bondi systemo kono. Gambia kay moom, ŋa ali maa nene promotersolu. Ali ɲiŋ Zodwa la fenkoo, ali maŋ a mamandi foloo, ali kana ɲiŋ maa. This is untouchable. Ali ɲiŋ bondi systemo kono. Niŋ ɲiŋ naata Gambia, hey, maasii be wo loŋ. Gambia kay moom, ali ŋa n buloo fata ɲiŋ doŋo la. Niŋ ɲiŋ naata naŋ Gambia kay moom, is disaster loŋ. President Adama Barrow kana soŋ faŋo ɲiŋ promotersolu faŋo ɲiŋ feŋ na faŋo.